Күлүөхпүтүн баҕараҕыт дуо? Билигин күлүөхпүт. Үтүө киһинэн убастабыллаах таптыыр ахтар Майабыт олохтоохторо сандал саас тиийэн кэлбитинэн, сылаас күннэр үүммүттэринэн, сырдык санаа саҕыллыбытынан бүгүн биһиги кэрэ кэрэһиттэрэ диэн биэриибитин аныыбыт биһиги убайбытыгар Аркадий Михайлович Новиковка үйэбитин уһата таарыйа көр-күлүү жанрыгар бу республикаҕа дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллибит убайбытын ахта саныы таарыйа уонна бүгүн ол дьэ кинини кытта истинник ордук чуолаан бу киинэ жанрыгар үлэлэспит табаарыстара биһи бары көрөн билэр ытыктыыр убаастыыр дьоннорбут бу биһиги убайбытын ытыктаан чиэстээн кэлбиттэригэр махтанан туран убайбыт туһунан дьэ кинилэр ахтан санаан ааҕалларыгар көрдөөхөйүн. Оттон бу күндү Майа олохтоохторо оттон билэргэ курдук биһиги Аркадий Михайловичтыын бу Ньургун Иванов буоламмыт Люба буолан дьэ кини киинэҕэ бу бээтин энергиятын биэрэн дьэ биһи кинини көрөн оттон киинэ иһиттэр буоллубут диэтэхпитинэ сыыспаппыт тоҕо этэргин кини кыракый тэттик киинэлэрин көрөммүт биһи наһаа били бэйэбитигэр испитигэр олох маннык үлэлиэххэ наада эбит диэммит санаммыппыт уонна оттон бастаан Ньургуннуун Ньургун оттон бу Аркадийы кытта үлэлэһиэххэ наада диэн Миэхэ кэлэн эппитэ, онно биһи телевидение үлэлииһит дьоммун ити һынньалаҥҥа индиэн биэриилэри оҥорор этибит. Онно дьэ бу убайбытыгар Аркадийга хайда эрэ хөрөнөн хыбанан дьэ бу кини опытын, кини ис көрүүтүн хайда эрэ маннык ылбыт киһи диэммит чыскы бааска диэн токкуйдаабыппыт. Здорово! Здорово! Манна ким? Василий Иванович ханна олорон билэн да? Ким диги? Это Василий Иванович. Кимгитий да Василий Иванович диэн? Это Чыскы Васка, Чыскы. Онно олаан өттөн ити Ньургун Николаевич дьэ ол Аркадий хантан эрэ нүөмэрин булан дьэ кэпсэтэн ол киинэҕэ кэлэн бараммыт дьэ бастаан кинини кытта онно үлэлээбиппит. Үчүгэй баатык үлэлээн онно биһиэхэ Константин Стручков баар этэ. Онно кини оператордаан билии Москваҕа үлэлии сылдьар, улахан оператор буолан турар. Первый канал гиэнэ, ону ахтан ааһыахха, онно буоллаан ити инни курдук биһэ Аркадий Михайлович оттон бу эдэр дьоҥҥо суолбутун арыйан биэрбитэ диэххэ наада. Ол иһин буоллаҕыттан биһи убайбытын наһаа ытыктыыбыт, оннуттан кинини кытары бу хас таһылы мэлдьи 2008-тан этэ да? 2008 сылтан бу уох буолуор дылы биһиги олох күн нэтэ аайы диэбит курдук көрсөммүт төлөпүөнүнэн кэпсэтэн оннуттан Аркадий Михайлович киирдэ даҕаны миэхэ балаҕаннаахпын онно кэллэ даҕаны дьэ туох баар идеятын тоҕо тутан кээһэр дьэ онно иҥин араас күлсэн да ылабыт кыырсан да ылабыт дьэ иҥин араастаан бары бэйэҕит билэҕит биһи Аркадийбыт отто хайдах киһитин онон буоллаҕына дьэ аккаарылар да диэн туран оттон кырдьык онтугата хайҕабыл курдук ити бүгүн кэпсэппит хайҕабыл курдук ылынар этибит бу акаары уолга манна кыра туора баар эбит дии дии Мантыган кистээ хэптиэ. Киэһэ им сүтүүтэ, аҥыр хаһыыта. Күһүн аҥыр хаһытыыр хэптиэ. Манна биһи дойдуга. Түүн хобус хара аҥыр ҥооҥ ҥооҥ диэтэ даҕаны мантыгыбытын мэлитиэхтээхпит. Үчүгэй баатык маннык бэйэбит ити киинэлэрбитин итинник устан көрдөөх киинэлэртэн онуттан ити кыдьы хопто хаһыыта курдук драмаҕа тэҥҥэ үлэлэһэн бу биһиги киниэхэ туох курдук опытыраммыт бу киинэ жанрдарын киниэхэ кини аттыгар сылдьан били ыллахпыт тииспитигэр хааммытыгар инньэ гынан хайда эрэ биһиэхэ чэпчэки этэ дьиҥинэн Бу Хаха киинэтэ турарыгар Аркадий Михайлович бэйэтэ улахан сүҥтэн өҥөлөөх. Тоҕо этэргин киинэни көрөргө бу хаха киһитин, тыа дьоннорун киинэни көрөргө үөрэппит кини баар. Былыр оттон биһи Манчаарыбыт Иркутскай түрмэтиттэн күрээн турара. Онтон мин туохпунуй да? Манчаары иэнэ буоллаам дии. Мин да кинилэртэн баҕас куотар инибин доҕоор. Ити кини киинэлэрин көрөн дьоннор уосайынан хака киинэтин интэриэһиргээн бу тахсан эрэр киинэлэргэ эмиэ сыстан көрөргө үөрэннэ диэххэ наада. Онно буоллаҕына это биһи кыдьык жанрдары тутуһан бу кини хайдах санаабытын ону батыһаммыт ити билигин кэнники киинэлэри оҥорон онно бу Люба бэйэтэ кэпсиэҕэ Любаны эмиэ кыттары сөҕөн ахан миэхэ да кэпсии ити Люба диэн кыыс баар эбит Ону биһи курдук били дурактар диэбэт буолла дии Любаны кыыс кыыс курдук наһаа үчүгэй кыыс баар эбит алдьархай толкуйдаах дии кинини истиэххэ диэн Тишка Мишка диэҥҥэ дьэ ол этэ дии бастаан үлэлэһэрбит. Аха онно туохтаан ахан кэлбитэ онно Любаны ыҥыран баран дьэ тугу эрэ кэпсэтэллэр кэпсэтэллэр мин туох эрэ диэриннэхпинэ пай паха тохтоо акаары эн кыттыма дии оннук өйдөтү бэйэ-бэйэбитин инник хайда эрэ дьэ үчүгэй баатык аҕа киһи да убай да курдук хайда эрэ биһи кини наһаа сөбүлээн аттыгар сылдьыбыппытынан мин тус бэйэм дьоллоохпунан ааҕабын бу инник курдук киһини үлэлээбиппититтэн оннук буоллаа диэтти бу биһиэхэ театр театра даҕаны бу театрын кытары биһиги эмиэ билсэн театрын дьонун кытары чугасыһаммыт бу театрга эмиэ чугас курдук буоллубут ол иһин мин санаам инник Тишка Мишка Кот на крыше диэн сериал таххыбыта. Бу маҥнайгы киинэҕэ үлэлиир холонум этэ. Аан туох да опыта суох киһи площадкаҕа кэлэн ол Аркадий темпатыгар киирэн хайдах темпата вот халаалаах күнүстэри түүннэри олох утуйбат этэ Аркадий хатаан маны токуйдуу хатаан тоҕо диэн утары сценарийын утары токуйдуу этибит бастаан Люсенкака өлүппүтүгэр ман үс лиистээх үс күннэн бүтэн халан Толялыын эрдэ айбыттара аҕалыныытыгар эрэ онтон хас сериялаата сүбэ биэстэ элбэх этэ Элбэх пай сериялаах. Уон сериялаах. Э, уон. А уон серия. Ага. Биэсти сериялаах Гынан бар ынык мынык плотный событиялаах элбэх ба киһилээх сериал. Ону аҕыйах күннэн ол айбыт сценарийдар бүтэн хаалла. Аны Толя кэлэн иһэр үһү да үһү гына кэлэн испэт. Ону ыйанаалу съемка тохтоон хаалла. Тохтуу сыста. Ону эрдэ кэлэһэ дьон Аркадийга сценарийга көмөлөһүөхпүн сөп иин диэн. Ону эти тохтоо диэбитэ. Туох оҕото кэллэ иин диир. Онтон ол үс күнүнэн сценарий бүппүтэр. Чэ кэлэрэ кэлэрэ диэтэ. Тугу этэрдээххин ону хотортаата көрбүтүм архивка видео бар кэпсэтэ аҕай Ону эмиэ тугар схема оҥоруппун. Ол оны посерийно быһаара олоробун. Бу кэнтим буолар, бу кэнтим буолар диэн. Аркадий истэҕэй олоробун. Аа, ити үчүгэй диир. Соннук үллэспиппит схематично ол событияларын оҥоробут. Онтон түүнү баһа токуйдуур хасын хайдах устарын сценарийын төбөтүгэр токуйду токуйдуур, оны хасы да аһыылырдахпытына кэпсиир. Оны бу Анна Никентьевна көрдүүр дьэ административный үлэтэ хаҕаланар. Телефоҥҥа олорон артыыстары көрдүүр, реквизит көрдүүр, локация көрдүүр. Он дьэ устубутунан барабыт, онтон киэһэ устан кэлэн баран аны туох ол хаҕаны миин дивии кассета эрэй захватка турарым. Онто түүннэри монтажтыыбыт, көрөбүт сериябытын. Оны дьэ хасын өссө тугустабытый аны ол туккуйат олох түүннэри. Аркадий олох хатаан утуйбат ол иһин. Биһи нэһиилэ утуктааммыт халыйан утуйаалабыт. Он хасыада үттү хаһыытаан эми ууннартыыр. Эдэр оҕолор буолан кэлин утуйуоххут иинир. Оны били сценарийын кэпсиэх саара эмиэ дьэ уһуннартыыр. Вот оннук темпалаахтык олох үттү хылайан устууппут. Аркадий обычный темпата да инник. Ынырык энергичный. Кимнээҕэр да энергичный это. Вот. Бу киинэбит ынырыкаҕа таххабытын кэнниттэн хас күн аайы зоннаһабыт хас хэрийэ таҕыстаҕына хайа хайдаҕай инди долгуйуу Вот оннук ааспыта. Онтон онтон хото хаһыыта хаҕылныта сразу да? Почти сразу. Тугу өйдүүбүн? Иккитэ кэлэһэ диибитин Ньургун киинэҕэ. Икки күн үллээбитим диэн легенда кэпсиир. Бастакы күнүгэр ол ким Аркадий эмиэ хайын это биһи айыы уолугар айыы уолун устаары бэлинаа сылдьабыт. Параллельно уһуллубуттар ди. Аха, подготовительный этап. Ону үллү аһартахпына эрэй быһа түһэн Аркадий эрийэр. Онно дьэ бу маннык устаары гынабын иин диэн текстин биэрбитэ били журналга били туора баар бишээттэммит кэпсээн ону аахтарбыта аа диэн көннөрү аахпытым эрэ ону хасыныгар үлэбэр бараары олордохпуна быһа түһэн чуть не хасы даҕаска даҕаан таҕыс бардыбыт иин диэн хайыхпыт барыстаҕым дьэ онно Толя балаҕаныгар киллэрэн буквально хаайан кэбистиник онно Данилын билиһиннэрде чэ бу билсиҥ онно хоруйуҥ диир сценарий хоруйуҥ диир Осипов Данил хите хоруллубахат ыррытым схематично ону дьэ аты мин үлэбэр барыахтаахпын иин диибин Отто бүтэрдэххэ барыаҥ буолла. Полный метр киинэ сценарийын бүтэрдэххинэ барыаҥ буоллаҕа диир. Омуна үрдэх. Ол иһин ол өйдөөтөҕүм безвыходная ситуация ол иһин яры хойуту тиийэн диэн барым эбиэккэ дылы биир сценарий диэн турду. Олох ынырык түргэнник коруйуппут. Көр-көр индиркин Данилга. Түргэнник бишаттирбит инди. Соннук хадэр күл омуннаах баҕайы. Ну, схематын хайаабыппыт, по крайней мере. Онтон кэлин съемкаҕа сылдьаннар бээлэрэ хайаабыттара тикиҥэппиттэр этэ. Онтон иккис күнүм диэн уже монтаж хаҕана параллельный тугу оҥорос айдахпыт тибиһи параллельный сюжетный тугу ону бастакы тугу хүтэрээспитилэр биһи схемабытын Онно үттү букулан олордохторуна ол төптөрү саахылыырга бу Ньургун ыҥырбыта. Онно эмиэ эмиэ ол балаҕаҥҥа кэлэбит. Эмиэ да хабарыҥ буоллаҕа диэн. Он түүннэри олороммун ол саахалаабытым. Оннук омуннаах үлэлэр ааспыттара. Это бу Люба кэпсээбит деген курдук бу хопта хаһыыта ити бастакы улахан проект быһылаата Аркадий Михайлович кедere. Бу Аркадий Михайлович эми бу кыракый кэпсээни булан ону дьэ хөҥүргэтэн киинэ устаары баҕата баһаам этэ. Бу Люба көмөлөспүтэ, бу Любаны балаҕан хатааһын диэти кырдьык, кырдьык оннук баар этэ. Бэйэ киинэни устан күһүн бүтэрэн бараммыт кэлэн монтажтыы хатаа-хатаан баан буккулаабыппыт, онно Яковлев Толя баар быһылаата. Туох да хайдах эрэ курдук буолла, Любаны ыҥырыахха диэн Любаны ыҥыран баран манна кырдык көрө түһэриҥ буоллар, түүн устата диэн баран Түргөстүк балаҕаны баттатан бара хатаамата бараалбыппыт диэки көрдүн. Мин хасырда кэлбиппит оо кыыс шахматта биһи шахмат диэн аттыбыт. Шахматта не холобура бу индики көстүөхтээҕин кэнники да көрдөрүөххэ сөп, кэнникини иннигэр да көрдөрүөххэ сөп. Онно биһи Любаны отой гроссмейстер ити шахматтааһыҥҥа диэн ылыҥырбыппыт. Кыыспыт дьэ шахматтаан көрөн бараммыт хада бу маннык үчүгэй киинин уһуллубут что ли диэбиккэ үрдээ үчүгдүк оҥорбут этэ. Дьонтон табылламмыт, дьонтон үөрэн-көтөн Итиркай Михайлович чэ баннык барда диэн Толя Яковлев монтажтаабыта хитеритин уонна дьэ киинэ тахсыбыта бу хопто хаһыыта диэн. Экспертированный туу хаялбыт. Ону хаҥаттан хомуйаха наадат. Оттон туох була били шахмат диэбиккэ дылы ити били ханыыр дии. Ханыыр онтон бу көстөр, ити көстөр, игин диэн ити итини биһи отой толкуйбутугар хуох булла ди. Буккулаалама олордохпут ди, хайдаханабытый диэн. Просто хүтэрээс битэ ол кумааҕын. Аа, оннук этэ дуу. Ото хүтэрбит буолан. Сценарий кумааҕытын хүтэрбит этигит. Аа, оннук буолуо чаны. Оннук оннук да баар этэ диэххэ. Оннук да баар. Тинник бу Люба. Туох быһан турар. А так бу Аркадий Михайлович кытары биһиги ыраатта кидигин чаҕыска дуу, хэттэҕэ дуу билсибиппит. Онно миэхэ бу атаһым, доҕорум Түҥүлү уола Иннокентий Захаров диэн уруу тургатын кэпсиир этэ. Бу биһиэхэ баар Аркадий Михайлович диэн бу кыыс кассеталарынан тэттик киинэбэ тахсар. Хата билбэххин диэн хат хат билэхпин диэн. Ону дьэ кэлэн биир ол хаста хыл этэн баран биир хыл кэлэн ол көрдөрдө. Тэттик киинэлэр ону көрөн мохтуй да Оччолорго дьэ биһиги Михаҕа били DVD дискигин оҥорон оннук туох диэхэй услугалары оҥоро сылдьыбыппыт. Уонна Аркадий Михайловиһы баран көрсүөххэ наада диэн биһи Стас Егорович диэн Майа уолун кытары кинини туох кинини кэпсэтэммит манна кэлэн Майаҕа дьиэтиттэн тутан ылан соһуппуппут. Аркадий Михайлович онно наһаа оннук үчүгэйдик көрсүбэтэҕэ. Хантан кэлбит ким биэрдэ түлүппүммүн игин диэн буолбута. Оны чаттаны кэпсэтэн кэпсэтэн бараммыт биир отут хадати хайби. Оны те бэйбитин бэйбэйбитин өйдө сүппүт уонна те куоракка киирэн баран ол дугубар түһэрсэнин те бу DVD дискелерин таһаарар буолбуппут. Уонна хахахиринен хахахиригер тэнитэн атыылаан уонна оборудование ылан мин оннук элбэх дискини бэчээтэбэх буоллам дии. Маркай Михайлович дискилер таххыбытын дьэ ыһыылай точкалар иҥин арыллан киирэн барбыттара куоракка. Бу сахалыы дискилер бааллар эбит диэннэр столичный рынокка диэн крестьянский онно специально хахалыы именно хахалыы киинелери атыылыыр диэн точкалар иҥин арыллыбыттара. Ону Аркадий Михайлович этэр дьэ бу бар миигин суолга бүгүн хантарбаккын оҥорбут киһи бу бар дурак диде хайыта миигин этэр этэ оннук күлэн үөрэн үлэлэспиппит онтон бу 14 сыллаахха кини бу Степан Николаевич Доллу ыҥыран ылан Хеттуун кыайыы хеттуун сылыгар Егор Чарин диэн киинэни уруккаттан баҕалаах киинэҕин устубаккын дуо диэн эппит этэ Аркадий Михайловичка. Аркадий Михайлович үөрэн-көтөн тилгинээн аҕай кэлбитэ. Дьэ бу Доллу брат туох үбүлүүбүн, таҥас-сап биэрэбин иҥин диэн эттэ диэн үөрэн-көтөн кэлбитэ. Онтуйбут ол сумматын эппитигэр харытыы Аркадий Михайлович биһи хопто хаһыытын устубут суммабытын эппиттэр сирилээх киниде сүрдээх уустук оччо элбэх нууччаны да булуохха наада хайыахха наада диэн чанна долуну кытары кэпсэтэммит иһин биир тыл булсаммыт устар гына ото кэпсэтэммит 14 сылга сценарийы хаҕылаабыппыт Хомойуох иһин бу тохсунньу тохсунньуга бу телефонунан кэпсэппиппит. Онтон икки чаас курдук буолан баран эриэннэр бу кэккэбититтэн барда диэн соһуппуттара. Бу икки чаас иннинэ аҕай ол сценарийын кэпсэтэ Аркадий Михайлович Степан Николаевичка тиийэн тэби устубак буоллубут хадах идеяны идеялаах киһи сценарист режиссер хуох буолла биһиги устубак буоллубут диэн чэ доллу пахай от кытаатын устун хайдахтыгынан ол товарска кэриһигэ эригин диэн буолбут ону бу Толя уонна Зверев Сергей буолан мустаммыт кэпсэтэммит хайатар доҥоруохха наада диэн устан хаҕылаабыппыт 15 сыллаахха онтон чэ ол биллэр Россия Россия үрдүнэн туох финансовый кризис буолбута дьонтон сылтаан биһиэнэ табыллыбат уһаан кэҥээн биһи полка ууран сүппүт. Оттон бу 2016 сыллаахха Петр Чиряевтен Якутский республиканский киносеть тойоно биһи эмиэ табаарыспыт бу урукку киинэ ханна тиийдэ ону сөҥүргэтиэххэ баарата диэбитигэр биһи үөрэммит киинэбитин бүтэр охсуохха диэммит хаҕалаан испиппит онно Дмитрий Кольцов урут үлэлэспит уол сөбүлэһэн бу киинэни түмүктүүргэ диэн онно аҕыйах дьиҥэр наһааннык элбэх устуу буолбатах этэ. Ону ол артыстарбыт иһин табыллыбаккалар бу Федот Львов. күһүн биһи күһүн устааргыммыт ону Федор Львов күһүн аайы туохха бараллар эбит гастролга иннигинэн кыайан уһуллубат буолаалла аны эһиилгиэ биһи кыайан көһөрөр кыахпыт суох тиннигинэн бартахан аттан устуохха дуу чоҕуна диэн буолбута то биһи артыыстарбыт диэн хорохтор хахаһириттэн көһөн баран хаалбыттар этэ Иннигинаммыт барытын хаҥаттан диэн үрдээх туох рискованный этэ. Ону ол Петр сөбүлэспитэ, онно бюджеппит эмиэ уже уларыйар була. Улаатан таххар. Төн ол Аркадий Михайлович билетер мать диэн бараммыт ол түһүнэмистэхпит. Хата бу Дмитрий Кольцов үрдээх талааннаах уол буолан үрдээн ылыста. Оннооҕор бу компьютерный графикатын бэйэтэ YouTube көрө-көрө үөрэх үөрэнэ-үөрэнэ хайаабыта. Тугу тугуҥҥутун кисэр? Вот это ротоскопин диэн бар, Мэтт Пейтин. Сценарист, режиссер, өссө компьютерная графика, музыка да хуруйан көрбүт. Бу Дмитрий Кольцов бэйэтэ бу киинэ холобура сценарист, режиссер, Лобода диэн оруолу бэйэтэ оонньообута. Аны туран компьютерный графиканы оҥорор. Аны туран музыкаҕа, кини урут эмиэ музыка иһин суруйар, суруйар. Уол иннигинэн музыкатыгар эмиэ эди преференс диэннэрин булан бу композиторга кытары үлэлэһэн Гай Ричи диибин мин хорохтор Джеки Чан дииллэр человек универсал ити баар буолан хатыбы киинэбит түмүктэннэ Вот. А так... А, он, Степан Николаевич, Степан Николаевич Доллу бу премьераҕа кэлэн көрбүтэ. Уонна ол ватсаптан баран Бондарчук уонна Михалков курдук устубуккут эҕэрдэ диэбитэ. Уонна ити хантан элбэх массыына буллугут, тааҥкайы хантан буллугут диэн булбута, онтон компьютерная графика диэн. Ону соһуйуу бөҕөтө булбута. Ону бу үөрүбү успейдан бу көрөн Үчүгэй диэн сыаналаан. Үчүгэй диэн сыаналаан. Ото мен онно үөрбүтүм бэйэм. Сөп, а так бу Аркадий Михайлович кытары билсиэхпититтэн бу кини курдук үлэһит кырдьык утуйбат диэбиккэ отой утуйбат этэ. Манна дьиэтигэр кэлэммит Белястия Хондров синней киинин устаһа дьиэппит. Кылгас киинини онно идея киирдэ даҕаны төттөрү таара хааман табахтаан энергиятын үрдээх Хорҕор ол энергиятын ылынабын, хорҕор наоборот мин энергиябын ылар быһылаах дии саныыр. Уонна дьэ бу кинилэргэ үлэлээн как раз бу Анна Никентьевна кытары билсибиппит. Онно хыалай команда кинилэр кеннere Анна Никентьевна администратор. Күүстэй. О, той биһиэхэ дьоннор тиийбэттэр диэммит бу испахан иретер. Кинилэр отой сплоченная команда булла. Иннигинэн туох да кинилэргэ били ыарырҕатар уустук диэн понятие суох. Задача турда, оҥордубут, маннык буолла, инник буолла. Аны Никентьевна инне барар, манна эрийэххэ наада, инник гыныахха наада, чэ бартын бартын быһааран иһэллэр. Барыта ааһан иһэн диэбит курдук. Ону бу Аркадий Михайлович суох буолбутугар үрдээх кыһыылаах этэ. Холобура бу маннык дьоннор ханна хаһыби Онтон хас эрэ сылга биирдэ кэлэн барар дьон буолуо. Ону мен бу холобура Кай Михайлович кытары өр сылларга үлэлэспиппин үрдээҕин диэн киэн туттабын. Уонна онтон элбэҕи билбитим, истибитим, кини биһиэхэ үөрэтэр да курдук. Хороҕор мин өйдөөҕүм сиэн ылабын, тэнник үлэлэһэн кэлбиппит. Мөҕүллэбит де. Аа, мөҕүллэн була. Мөҕүллэрбит буолла. Аркадий иһэри, ой, мен мөҕүллэбит Корот кэлэр. Илиигиттэн уун! Ытархам ханнаный? Ытар кыыс, аҕам үөрүөҕэ Аркадий Михайлович кырдьык сүүс сылга биирдэ төрүүр. киһи буоларын, оттон мин кинини кытта 26-7 сыл бииргэ үлэлээбит киһи быһыытынан олох билэбин, аһары үлэһит уонна олох били туох эмит идея киирдэҕинэ олох утуйбат идэлээх этэ. Кини киинэни саҕалаабыта ыраатта, холобура 93 92 сылларга туохтары туалет, депутат уонна ким диэни пенсия игин диэннэри быка тэттик билигин ити роли игин диэн ааттыыр курдук үчүгэй баҕайытык уһулталаабыт этэ итиннэ буоллаҕына ол бу киинэлэригэр эмиэ быкаайыктык оннук куһаҕан баахайыстыбалаах да буоллар үрдээх үчүгэйдик биһи илдьэ сылдьабыт уонна Аркадий Михайлович итэҕэй итэҕэйимэ диэни биир дьиҥнээх эмиэ комедия сэрииһит туһунан устубута ол онтукатын тоҕуһун биэс сыллаахха тоҕуон алтаҕа этэ дуу телевизионнай конкурска бастаан бастаан турабыт Онно тохтурга тахханнар көрдөрбүттэр уонна фестиваль фестиваль оҥороннор уонна онно баста бастаабыта. Ол киинэҕэ правда мин кыттыбатаҕым онтон кэнники бу киинэлэригэр барытыгар кэриэтэ кыттыыппыт арбай ким Эллэй Иванов Саҥа дьыллааҕы Чалбараҥ диэн тугу маннык хомуур киинэни оҥорбута Майаҕа тахсан ити 99 сыллаахха этэ. Ол онтон ыла кинини наар телевизорга маннык сыл аайы киинэ уһулан биэрэр курдук гына кэпсэтэннэр кини сыл аайы хайаан да Саҥа дьыллааҕы киинэни оҥорон килэрэр этэ. Ол онно дьэ үлэлэһэрбит туох миэхэ холобура мин кинини билэрим быһыытынан ханан хайдах да киһи киһини кинини киһи кыайан истибэккэ эрэ буолбат. Ол курдук бу такыр илиитэ такыр буолааччы. Онон маннык ыйбыт сиригэр сүүрбүккүн бэйэни билбэккэ хаалаҕын. Ол курдук эмиэ бу уолаттары Чыскы Бааскаҕа билсэн баран биһиэхэ кэлэн уу анчы дьэ уолаттар бааллар эбитэ көр биһиэхэ наһаа сыһаннаах уолаттар дьыкка үчүй акаары уолаттар бааллар эбит кини акаары диэн темаҕа буоллаҕына тугу туттар олоччу дьыалаҕа төбөтүнэн түһэн хаалар киинэҕэ төбөтүнэн түһэн хаалар игин дьонноро акаарылар диэн ааттыр этэ онно бэйэтэ буоллаҕына дурак с большой буквы дэнэр этэ бэйэтин чэ мин оннук буоллаҕым дии ону бараммын көр ол Бааскаларын эргитэ кэбистим ээ диир. Былааннаабыттар ээ диир. Ону төн эргитэ кэбистим. Ону дьэ уолаттыы үөрдүлэр аҕай диир. Наһаа үчүгэй уолаттар бааллар эбит диир. Онтон ити киинэтин игин оҥорор оҥорон өссө оҕолор туһалара диэн элбэх буоллаҕа дии. Хас туох аайы киһи доҕордонон, энергиялэнэн олоччу бардар баран истэ. Аны олоччу таах киинэҕэ охтон хаалла. Биһи сыаҥкаларбытын наар уруккулар оонньуубут уонна туохха Гастролга бардахпытына бу киинэлэр биһиэхэ туһалаабыттарын көрөөччү көрөр буолла. Оҕолуун, уруулун, кырдьаҕастыын бары кэлэр буоллулар. Дьэ уонна уһун киэһэни быһа илии баттыыр. Илии баттата ажына түөскө сылдьыбыта. Онтон ыксаамым кааскатын хайаан баран илии баттатан бараммын ону компьютерга оҥотторон бараммын ону таһааран түгэтэр ботум. Үнтү ылайан хаалбыт киһиэхэ аҕалан илии баттаталлары үрэҕэ даҕаны ылайар да этэ. Бастаан утагычык солун этэ. Баттаталлар. Онтон кэнники ити курдук үлэлэһэн ый-ыйынан олох компаниянан сытан буолаттарын аһа үчүгдүк бырааттарым курдук саныыбын бэйэм оҕолорум курдук хубу тиш тишка мишка кот на крыше Любаны кытта билсиэппит Люба наһаа сэмэй үчүгэй баай уонна өссө улахан баай экранда онтукатынан көрөн олох Аркадийдааҕы наһаа үчүгдүк олох астынар аҕай этэ Любаны кини бу маннык такобай Кытыка каары диэбэтэ эбитэ Любаны. Биһигини биһигини барыбытын акаарылар диир. Түүнү быһа олорон эрэннэр арай мин утуйабын. Оны хасар дэтэ туруохтаахпын бааспын астаары. Утуйабын арай дьоннор күлэллэр. Кэннилэриттэн тураммын биирдэ өйдөөбүтүм бэйэм күссэҕэй олорор буолабын. Биди туохтарын оҥо көрө-көрөлөр, күссэллэр, онно былаанныыллар, онно дэби күссэллэр. Оннук курдук үчүгэй баайытык итинник компаниялаһан үлэлээн Ути ордук хопто хаһытыгар эмиэ олох выезд этэ барбыт биир компания буолан. Онно уопсайынан бу оҕолор миэхэ олоччу бу Анатолий уонна бу Ньургун даже биһиги Баркадий проегар сааскы хирэйдэргэ тугунан жюринан сылдьаллар солбуха ыҥыран иһэбит. Иһэбит сааскы хирэйдэргэ барыта жюринан бу Аркадийбыт доҕотторо баар бу статуэтканы Аркадий оҕолоро оҥорон аҕалан бэлэхтээбиттэрэ. Уонна бу сааскы хирэйбит билигин 13-үһэ диэн ити өссө кыра урут көөчөөн көрө диэн аатырар этэ. Оны биир да сыл тохтообокко бу сыл айыытабыт. Онтубутун республиканскай буолуоҕуттан аатын уларытыахха диэн сааскы хирэйдэр диэн ааттаабыппыт уонна бүтүн республика үрдүнэн ыҥыраммыт эти оҥорор буоламмыт уже опытыран билигин туохтуубут билигин үрдэ элбэх көрөөччүнү уонна кыттааччыны мунньабыт онну барытыгар бу оҕолорбут эмиэ тэбис тэҥҥэ чугастар биһиэхэ хас гастролга бардахпыт аайы билигин өссө бу дисканы атласпат буоллулар урут дисканы таах олох дьааһыгынан илдьэ бараммыт атыылааммыт үрдээх үчүгэйдик дьоммутугар даҕаны туһалыыбыт бэйэбит да туһанабыт инник үчүгэй баайытык илдьэр Уопсайынан, бу сүүс сылга бииргэ төрүүр убайбытын кытта үлэлээбиппинэн, бу маннык үлэһит киһини кытта үлэлээбит буолан киһи кини компаниятын үрдээҕин суохтуур үрдээҕин бу оҕолор этэллэригэр дылы бириэмэ баастаҕын аайы өссө ытырхайар эбит. Онон чөчүө баайытык оҕолор үлэлээн, хамсаан өссө баран иһин. Наһаа истиҥ иһирэх убайбыт туһунан кэпсэтии буолла. Бары биһири булуулартан көрөн олорор дьоно бука бары убайбыты бу түгэннэргэ ханаан ыллылар быһылаах. Онон эһиэхэ Хас биирдиигитигэр оттон убайбытын биһиги уопсайынан мин Аркадий Михайловичтыын биир түөлбэ дьонноробут, биир дэриэбинэттэн сылдьабыт. Онон убайбын наһаа үрдүктүк сыаналыыбын уонна алдьархай ханыыбын. Ону просто санаатахпына биһи убайбыт үлэҕэ умайбыт киһи диэн курдук саныыбын. Ханнык баҕарар творческай, күүстээх творческай дьоннор оннук үлэҕэ умайаллар эбит диэн курдук толкуйдуон сороҕор. Ону дьэ эһиэхэ ис сүрэхпиттэн бу саха ыччаттарыгар, саха ыччаттарын инники күнүгэр сылдьар дьоннор буолаҕыт эһэ. Онон эһиэхэ аҕа саастаах киһи буолан тураммын өссө үрдүк ситиһиилэри Аны холобур Любаны Люба диигит бары мин Любовь Пантелеймоновна диэхэ хардары киһи тыла тахсыбат онон наһаа бэйэтэ майгыта сылдьар быһыыта манык сэмэй буолан хардары кырдьык Люба диэн тыл киниэхэ наһаа үчүгдүк барар онон чэ бука барыгытыгар өссө даҕаны айымньылаах үлэни уонна биллэн турар сахаҕыт норуотун инникитин туһугар оҕолор ыччаттар сайдыылаах буолалларын туһугар өссө даҕаны күүскүтүн уоххутун биэрэргитигэр биһиги саарбахтаабаппыт. Махтал. Диэни андыгар биир хачыта да Үлэ да оһох, хамнас да оһох. Быйдыр, быйдыр. Рак. Диэни андыгар манаайа койду барамана. Рабакыта. Ата барамана. Үчүгэй баай киирсээн Наһаа да кырыһыабай баҕайы Күҥүрэн иһин наһаа үчүгэй баҕайы манатын убайга мана айа соккубута барара. Бараппатын да. Атын айа соккуйта бара. Наһаа кырыһыабай баҕайы. Бараппатын да. Бараппатын да! Хатырыйар да ханта кырыһыабай буолуоххунуй? Дьэгэ бааҕын! Оо, ээ мама дьэ пенсияҕа да. Үөрүү-көтүү бөҕөтө диманатан бырааккар айа соккуйта пенсияҕа барара. Дьоҕон аҕастаах буолбут ити саҥаччы хааммытын аҕай дии. Аны быраакка бараҕын 100 сааскар тиийэҕин, доруобай буолуоҕун. Аны быраакка аайы соккоҕойно бараҕын Бараппатын да! Бараппатын да! Тоҥхойо саас өлүөҕү! Monsieur, madame, merci beaucoup, chassez la part, pour la parole Бу мин зона. Ото бэҕэҕэ мин турбутум дии. Бүгүн манна мин турабын. Тоҕо эһэдиийэ? Тема! Не кириэрийэр. Дядя барак, мама на это будет дядя, дядя барак, дядя, барак, дядя, дядя. Люди будут, мама, там, мама, там, не знаю. Дядя барак, дядя, барак, дядя. Барак, дядя. Барайы докуды күдірі. Ити кыраҕыттан хаччы көрдүгүн да? Мен балалартан подарок көрдүм. Тугин кисэҕэ иккиһэлээппэрэ да. Она марамы туой иккиһэлээппэрэ. Американская алла. Мана валютаны буолла. Ото бэһэниэскэ алла, манна российский хаччы буолла. Это мен мана российский эмне болған. Ну, мэһэкэмэр килиери. О, Иван Иванович, а, Бамеми туран, Бэхааны думана бырахара, Хоппа, о, бахыба, дай вам Бог здоровья, счастья. Дай вам Бог тебе готову Ото бэйну курдук дьоҥҥо бары туттатылды. Дай вам Бог джентльмен, локутума. Бу мэһэкэмэр килиери. Oh, monsieur, madame. Oh, merci beaucoup. Oh, chassez le pas. Bitte. Bitte. Bitte, bitte, bitte. Төһө докуоду биллэрэмэ? Мин соҕотох буолбатахпын, аҕыс филиалга. Онтугуларбын баты кэриэ кэллэхпин аҕыс тоҕус сэлээппэ буолар. Студент Ити студия хатта хачылаабын иле көрдүгүнэ. Абай, сэмэх сэмэнэбис. Э, хо, хатамны батаккын дида. Ото партия плаха хавана меха тойоннан де чу хам оулоло. Бар боллай. Кебремелахына. Жебеттелер шуй тардыла халяппа бериyor. Оны мен манна табак тугу. Ресторана гостиницала деки бар якынада. Онно тойон кодун эттилер хыджалла. О, monsieur, ah, merci.